Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ишәҳардыруеит уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Мшаԥымза 30 Аԥсуа радио иамшуп. Сынтәа 93 шықәса ҵит амилаҭтә радио аефир ахь иҭыҵуеижьҭеи. Уаҵәырнахыс лаҵарамза 1 инаркны Аҟәеи Москвеи иааиԥмырҟьаӡакәа ирыбжьалоит авиаеилахәыра ЮВТ Аеро иатәу аҳаирпланқәа. Шьамтәылатәи ареспублика анапхгара аҽанаԥсахи ашьҭахь ҿыц иҭыжьыз абираҟ ахақәиҭра Аҟәа ашҭаҿы икнарҳаит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ҳтәылаҿы иҟоу Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥ аиҳабы Сергеи Щедрини аруаа реилазаареи рыдиныҳәалеит аусбарҭа аԥҵарамш. Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсназы узықәгәыӷша стратегиатә партниоруп, уи ҳара ҳшәарҭадара алнаршоит. 16 шықәса ҵуеит Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәеи Аԥснытәи рколлегацәеи ҳаԥсадгьыл аҳәаақәа еицырыхьчоижьҭеи. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны Урыстәылеи Аԥсни рҳәаахьчаратә маҵзурақәа иаку командакны ишыҟоу аадырԥшит. Шәара, хацәнамырхада, шәмаҵзура иабзоураны Аԥсны ауааԥсыра ашәарҭа ишҭагылам агәра ргоит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Мшаԥымза 30 Аԥсуа радио иамшуп. Сынтәа 93 шықәса ҵит амилаҭтә радио аефир ахь иҭыҵуеижьҭеи. Амш ныҳәа инақәыршәаны иаартуп Аԥсуа радио астудиа ҿыцгьы. Ҳәарада, ари гәахәара дууп азыӡырҩцәа рзеиԥш арадио амаҵ азызуа аколлектив азгьы. Астудиа ҿыц аартра далахәын аԥыза-министр Владимир Делба. Ахьхьаҳәа абызшәа еихышәшәо, ашара ишаақәлаз игоит Аԥсуа радио абжьы. Шьыжьбзиақәа акыр иаԥсоу Аԥсуа радио азыӡырҩцәа, аефир аҿы ишиашоу ицо адырраҭара «Ашьыжь». Амилаҭтә ҭынха аԥсуа қәра иааҭагылеит. Мшаԥымза 30 рзы иҵит 93 шықәса Аԥсуа радио аԥсышәала аԥсадгьыл абжьы ықәыҩуеижьҭеи. Ари амш аҽны официалла иаартхеит ҳаамҭа иақәшәо Аԥсуа радио астудиа ҿыц. Агәырӷьаратә мшы аҳаҭыр азы арадио даҭааит Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба. Ҳтәыла анапхгара ажәаҳәарада изларылшо ала, ателерадиолахәыра иацхраауеит. Уи алҵшәақәа иахьа ирбарҭахеит Аԥсуа радио аусзуҩцәа. Радио по-прежнему остаётся очень важным информационным контентом. Я так полагаю, что всё больше и больше будет проявляться интерес. В любое время, в любом месте можно радио слушать. Это, наверное, отличительная особенность от многих других. Поэтому очень хорошо, что Абхазское радио хранит традиции исторические. И на основе этого вот мы сегодня видим, как развивается новая студия. Я со своей стороны заверяю вас в том, что любое развитие, любое совершенство обязательно будет поддерживаться руководством страны. Абхазское радио, конечно, это наше национальное достояние, и в условиях конкуренции мы должны сделать всё для того, чтобы радио вновь было актуально. Я помню, в наше детство радио было очень актуально. Тогда не было визуальных эффектов, но до сих пор в моих ушах звучат песни в хоровом исполнении, абхазские песни в те советские годы. А сейчас ещё больше возможностей. Вот несмотря на то, что конкуренция большая, всё-таки технологические возможности мы должны использовать. И поэтому главный процесс, который сегодня идёт, я назвала бы так: идёт процесс адаптации Абхазского радио к технологическим реальностям. Есышьыжь арадиодырраҭара цәырҵуеит 103,7 аҳауа цәқәырԥақәа рҿы. Иара абжьы гоит ҩнаҭацыԥхьаӡа Аԥсны ахы аҵыхәа, уи анҭыҵ. Уажәы астудиа ҿыц аҟынтәи ацәырҵра зегь рыла ишьҭнахит арадио адоуҳа амч. Уи иалшо рацәоуп, иҟоуп иҭышәынтәаланы ианызҵо микрофонқәа, ауаа ҭазыҩло акамера маҷқәа хԥа, уи адагьы арежиссиор иуада шьаҭанкыла еиҿкаауп. Ажәакала, абжьы иацлеит асахьа. Шьҭарнахыс арадио асоциалтә ҳаҟни ахатә даҟьаҿи азыӡырҩра адагьы ахәаԥшрагьы шәылшоит аамҭакала. Аԥсуа радио еиуеиԥшым аамҭақәа рзыҳәан аус зуаз зегьы ирыдсныҳәалоит. Абри аҩыза аус аиҿкаараҿы Аԥсны Аҳәынҭқарра анапхгара, ателерадиолахәыра анапхгара иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ишышәҳәаз еиԥш, ԥхьаҟа аамҭа ҳацны ҳцаларц азыҳәан иҿыцу адырраҭарақәа раԥҵаразы еиҳа еиӷьу абжьы ахаҭабзиара ҟаларц азыҳәан алшара ҳауеит. Ҳара иҳалшо ҟаҳҵоит, нас акадртә зҵаарақәа рҿгьы хәыҷык аиҵыхра ҳамазаргьы, аҽазыҟаҵара ҳҭахуп, уи азыҳәангьы ҳаашьаӡом. Сгәы иаанагоит, аԥсуа жәлар ажәабжь бзиақәа рызнаҳгап ҳҳәоит. Аԥсны ажурналистика аҭоурых аҿы аҩбатәи аҭыԥ ааннакылоит агазеҭ «Аԥсны» ашьҭахь аԥсышәала иаԥҵаз Аԥсуа радио акәын. Уи аҭоурых аҿы, хымԥада, ихьанҭаз аамҭа ыҟан, ианадыркы, ақырҭцәа иахь ианирга, аха иахьа уажәраанӡа Аԥсуа радио ари ҭоурыхтә мҩоуп, ҭоурыхтә хҭысуп. Шәаԥхьаҟа ишьҭоуп акыр дызҵазкуа арыцхәқәа, урҭ зегьы шәыдысныҳәалоит. Ари иаанарту алшарақәа иазыӡырҩуа рзыҳәан ижәабжь бзианы Анцәа иҟаиҵаат. Аԥсны арадио Мадара цәырҵит иҳаҩсыз ашәышықәса 20-тәи ашықәсазы. Еиуеиԥшым аҭоурыхтә аамҭақәа рзы иара имаҷымкәа амыҟәмабарақәа ахнагеит. Аха ус егьа иҟазаргьы, абар сынтәа 93 шықәса ҵуеит ҳажәлар иргәадураны аԥсышәала аефир ахь иҭыҵуеижьҭеи. Аԥсуа радио шәазыӡырҩла, Аԥсуа радио аус ауеит шәара шәзы. Ҳаамҭазы Аԥсуа радио аҟны аус руеит аредакторцәа, акорреспондентцәа, абжьы аус адызуло уҳәа зусура гәык-ԥсыкала иазнеиуа арҿиаратә коллектив. Урҭ зегьы русура ззырхоу аефир ҩаӡара ҳаракыла, ҵакы ҭбаала аиҿкаара ауп. Аԥсуа радио аҟны ицоит адырраҭарақәа маҷымкәа, арадиоархив убриаҟара ибеиоуп, Дырмит Гәлиа ибжьы мацара ҭаҩны иахьаанхаз Аԥсуа радио аҟны мацароуп. Урҭ зегьы арадио азыӡырҩцәа идырҳаны, ргәы иақәшәо еибырҭоижьҭеи абар шәышықәса ҵырц акгьы агым. Аԥсны ахы аҵыхәа зегьы иазыӡырҩуаз ладагьы-ҩадагьы ԥсҭакыгас ирымаз Аԥсуа радиоуп уҳәаратәы иҟоуп. Уи ашықәс азыҳәан иара Аԥсуа радио ԥхьаӡан, адунеитә радиоқәа зегьы ирхыԥхьаӡало 10-тәи аҭыԥ аанызкыло ҳәа ус ишьан. Уи иҳаднаҵозгьы рацәан, ҳәарада, азыӡырҩцәа рзыҳәангьы иԥсҭакыган. Ҳажәлари ҳареи ҳаимадоуп, ҳус ҳазҿузаалакгьы ҳажәлар рзыҳәаноуп. Есымша сазыҳәоит, есаамҭа убыс аамҭа бзиақәа ҟаларц азыҳәаны, ҳажәлари ҳареи еилибакаара ҳаманы, агәҭынчра ҳаманы, ирызнаҳго ажәабжьоума, аҟазара аганахь, акультура аганахьалоума, зегьы гәҭынчрала, дара ргәы иақәшәо, дареи ҳареи ҳаимадара ыҟаны убри сазыҳәоит. Ҳахьгылоу абра астудиа ҿыцоуп иахьа иааҳартуаз. Аҭагылазаашьақәа рҽырыԥсахит, убри аҭагылазаашьа ҳақәшәаны ҳаргьы ԥхьаҟагашьа аҿаргьы ҳаргьы зегь ҳаилагыланы иҳалшаратәы, ҳажәлар ажәабжь бзиа рызнаҳгаратәы сазыҳәоит, есымша даргьы ҳзыӡырҩларц, ҳаибарбеиаларц. Аԥсуа радио иуадаҩыз, аха акрызҵазкуаз арҿиаратә мҩа ианысит. 93 шықәса ирылагӡаны арадио амаҵ азыруахьеит занааҭлеи қәралеи еиԥшымыз ауаа. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны зусура алҵшәа бзиа аазышьҭуаз иахьатәи аколлектив реиҳабацәа рԥышәа рымданы рус иацырҵоит. Астудиа ҿыц аҟынтәи ажәабжьқәа уанрыԥхьо, иаҳагьы аҭакԥхықәра шьҭыҵуеит. Са абри астудиа сазааҭгылар сҭахуп, хаҭала сара мышкы хынтә-ԥшьынтә абри астудиа аҟынтә ишиашоу ицо аефирқәа мҩаԥызгоит. Даараӡа иаҳгәаԥхоит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит иаҳзеиҿызкааз зегьы. Иара Ирина Шьоҭа-иԥҳа иазгәалҭахьеит, Адгәыр Станислав-иԥа иоуп уи зыбзоуроу, аамҭа кьаҿк иалагӡаны еиҿыркааз ауп. Ирина Шьоҭа-иԥҳа адгылара илҭеит, иара убас финансла ацхыраара зегь ҟазҵаз, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Ҳара гәахәарыла иҳадаҳкылоит ас еиԥш иҟоу астудиа, ижәбоит, иҭбааҭыцәӡа, илашаӡа, техникала еиқәыршәоуп иахьатәи аамҭа иақәшәо. Нас ҳаргьы аусура агәацԥыҳәара ҳанаҭоит. Абраҟа иҳәатәуп Аԥсуа радио астудиа ҿыц аҟны шакәу, ари абжьарак ихҭарыҩуа, аиааира ду иазку Аԥсуа телерадиолахәыра иазнархиаз ателепроект ҿыц «Есааира ахьаа аҽарҿыцуеит» захьӡу. 40-ҩык Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа рҭоурых еиҭарҳәахьеит. Урҭ зегь иаарласны аканал аҿы ишәбарҭахоит. Уи азы арадиостудиа баша иалхмызт, иҟоуп асахьа, иҟоуп абжьы. Урҭ зегьы убла дыргәырӷьоит, ухаҿы иаанхоит. Узҵәуои, ҳаб ҳәа иасҳәон. Даақәыԥсычҳаны, ҳаи, дад, иҳәеит, сыбла иабази сара избази, Анцәа уи шәыбла имырбааит, Анцәа адунеи аҿы Анцәа иҟамлааит уи аҩыза ахҭыс ҳәа ҳаиҳәон. Зегь раԥхьаӡа иргыланы Аԥсуа радио ахықәкы хада аинформациа иаша ианаамҭоу азыӡырҩцәа рызнагара ауп. Ус иҟазаауеит ашәышықәсақәа царгьы. Ашәа хаала узырҿыхо, жәабжьла угәалаҟазара шьҭызхуа Аԥсуа радио агәы еицлоит иазыӡырҩуа ыҟанаҵы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа рылҵшәақәа еихыршьаалеит. Аилатәара мҩаԥысуан атәылахьчара аминистр Владимир Ануа инапхгарала. Уи иалахәын ихаҭыԥуаа, аҟәшақәа рнапхгаҩцәа, арратә хәҭақәа ркомандаҟаҵаҩцәа, арратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Арратә ҽазыҟаҵарақәа рылҵшәазы ажәахә ҟаиҵеит аштаб хада аиҳабы аинрал-полковник Владимир Савченко. Иааизакны, аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа раан имҩаԥган 80 инареиҳаны аусмҩаԥгатәқәа. Урҭ мҩаԥысуан иуадаҩыз аҭагылазаашьақәа рҿы уахгьы-ҽынгьы. Иазԥхьагәаҭаз аусмҩаԥгатәқәа хыркәшоуп, урҭ рхықәкы нагӡоуп. Аилатәараҟны зҽалызкааз иранашьан амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Всего за зимний период обучения, товарищ министр обороны, проведено более 80 мероприятий оперативной, боевой и мобилизационной подготовки. В них участвовали и военнослужащие вооружённых сил Российской Федерации в рамках совместной подготовки объединённой группировки вооружённых сил Республики Абхазия и вооружённых сил Российской Федерации. Хороших результатов показали в ходе проведённых мероприятий оперативной подготовки подчинённые генерал-лейтенанта Пацура-оглы, полковников Мужба, Дармава, Любовского. Впервые сложную задачу, характерную для будущих вооружённых конфликтов, решили грамотно и умело представители силовых министерств и ведомств республики под руководством полковников Джения и Жиба. Результаты их работы были представлены президенту, главнокомандующему вооружёнными силами и вам, и получили высокую оценку. В каждом периоде обучения хороших результатов добиваются коллективы под руководством полковников Квициния, Дармава, Угвари, Карапетян. Уверенно и с хорошим качеством решается задача управлением материально-технического обеспечения под руководством генерала-лейтенанта Авизбы. Аҟәа ақалақь ҳамҭас иаҭоуп ашколқәа рзы автобус ҿыцқәа ҩба. Атранспорт хкы ҳамҭас иеиҭеит Нхыҵ Уаԥстәыла аиҳабыра аԥасатәи рхада Виачеслав Битаров, уаанӡа Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иусбарҭа ахаҭарнак Борис Чернышови Аҟәа ақалақь ԥасатәи ахада Беслан Ешбеи имҩаԥыргахьаз аицәажәара инақәыршәаны. Аҟәа ақалақь ахадара аҵарадырра аусбарҭа аспециалист хада Марина Арышԥҳа излалҳәаз ала, арҭ автобусқәа ацхыраагӡатә школи иара убас 10-тәи ашьхаруаа рышколи ирыҭахоит. Лаҵарамза 1 инаркны Аҟәеи Москвеи иааиԥмырҟьаӡакәа ирыбжьалоит аилахәыра ЮВТ Аеро иатәу аҳаирпланқәа. Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи иҳаиртә баӷәаза аартра иазку аусмҩаԥгатә ашҟа инаԥхьахоит аветеранцәа, зҽаԥсазтәыз аусзуҩцәа, иара убас Аԥсны актәи аҩбатәи ахадацәа Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи рҭаацәарақәа. Аҟәатәи аҳаиртә баӷәазаҿы раԥхьатәи апассаџьырцәа ирԥылоит амилаҭ кәашарақәа рыла. Аҳаиртә баӷәаза ареконструкциа азура нап аркын Урыстәыла аганахьала 2023 шықәса рзы. Раԥхьатәи аԥышәаратә ԥырра мҩаԥысит ҳазну ашықәс жәабранмза 7 рзы. Урыстәылатәи авиаеилахәырақәа Икар, Северный ветер, иара убас Аэрофлот Аҟәаҟа аԥырразы алшарақәа аԥырҵоит. Абри атәы аанацҳауеит Урыстәылатәи Афедерациа атранспорт аминистрра. Ари аусбарҭа ахаҭарнакцәа изларҳәо ала, авиаеилахәыра Икар аҳаирпланла рашәарамза 3 рзы Аҟәа итәараны иҟоуп. Авиаеилахәыра Северный ветер Уфантәи рашәарамза 4 рзы, иара убас аилахәыра Аэрофлот иатәу аҳаирплан Москвантәи аԥырра аҽазыҟанаҵоит. Лаҵарамза 1 инаркны иааиԥмырҟьаӡакәа аусура иалагоит жәларбжьаратәи афымца дәыӷба Диоскуриа. Уи еиманадоит Имереттәи акурорти Аҟәеи. 14 сааҭ рзы афымца дәыӷба Аҟәатәи аихамҩатә вокзал иадгылараны иҟоуп. Ахақәиҭра ашҭаҿы икнаҳауп Аԥсны азхазҵахьоу аҳәынҭқаррақәа рбираҟқәа. Шьамтәылатәи ареспублика анапхгара аҽанаԥсах ашьҭахь ҿыц иҭыжьын абираҟ. Ҳтәыла анапхгара иҟарҵаз адгылара иабзоураны Шьамтәылатәи Арабтә Республика абираҟ ҿыцгьы ахақәиҭра ашҭаҿы аҭыԥ ааннакылеит. Сегодня на площади Свободы, где у нас висят флаги всех наших дружественных стран, которые нас признали и поддерживают, Также был поднят сирийский флаг. Сегодня очень непростой для меня день в связи с тем, что сменилась власть в моей родине, в Сирии. И я очень надеюсь, что при приходе новой власти будут выстраиваться также хорошие отношения, надеюсь, даже лучше, чем которые были, потому что нас связывает очень много с Сирийской Арабской Республики. И я хотел бы в этом направлении добавить и поблагодарить наше руководство за оказанное содействие со стороны администрации столицы Сухума и со стороны МИДа. Поддержали нас в поднятии сирийского флага нового. И будем надеяться, что в будущем всё будет на хорошем темпе развиваться в лучшую сторону. Урыстәыла атранспорт ауниверситет агимназиеи Аҟәа ақалақь Ахадара амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара иатәу Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Ари ашәҟәы иазԥхьагәанаҭоит аҩк-ганкгьы еицырзеиԥшу аҵарадырратә проектқәа рынагӡара, аԥышәа аимдара, аҿар рыбжьара азанааҭтә дырра аизырҳара. Всего полгода назад мы с коллегами обсуждали установление, интенсификацию прямых контактов между учебными заведениями, лучшими учебными заведениями обеих стран. И всего через полгода эта идея из идеи превратилась в реальность. Я хочу прежде всего всех поздравить с тем, что этот проект нацелен на сближение наших культурных мостов, мостов между молодёжью, а, собственно говоря, это одна из задач культурной дипломатии. В добрый путь, я желаю всем удачи, и пусть подписание этого соглашения, оно станет началом такой хорошей истории российско-абхазской партнёрской сети. Ахыркәшарахь инеит Аԥсны амчратә усбарҭақәа рассоциациа еиҿнакааз ашәарҭадаразы апроект. Уи иахәҭакыз аинтерактивтә урок далахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут далахәын Аԥсны амчратә усбарҭақәа рассоциациа еиҿнакааз ашәарҭадаразы апроект. Аусмҩаԥгатә хзыркәшо интерактивтә урок мҩаԥган Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә ашкол аҟны. Ашкол хәыҷқәа амҩатә ныҟәараан апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа ирыдҳәалоу аусқәа еиҿыркааит. Дара еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа рыԥҵарала амҩатә ԥарақәа ргәаладыршәеит. Еилдыргеит амашьынарныҟәцаҩцәеи ашьаҟауааи рхымҩаԥгашьақәа, иазааҭгылеит амҩаныҟәаратә шәарҭадара аԥызҵо аҭагылазаашьақәа. Аусмҩаԥгатә даара алахҿыхра аҵаны имҩаԥган. Иахьа еиҿышәкааз даараӡа ииашоу усуп. Ҳарҭ ҳазегьы-зегь ҳаицхырааны иахьа абас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа аҵара радырҵатәуп. Иара амҩа, амашьына ныҟәцара аԥҟароума, иара ахаҭа рхымҩаԥгашьоума, абас ишыхәыҷу ирылаҳааӡар, ҳаҳҿын ҳаԥсҭазаараҿгьы инагӡахоит, избанзар, ижәдыруеит, заҟа ишәарҭоу амашьына аныҟәцарагьы, заҟа ацәгьарақәагьы ацу жәдыруеит. Шәарҭ шәызегьы-зегь шәанеизҳалак, џьара усгьы машьынаныҟәцаҩцәахоит ирацәаҩӡаны шәарҭ шәҟынтәи, убри азыҳәан абыржә шәыхәыҷу ишәҵаз, нас убри зегьы-зегьы еиҭаганы шәара имҩаԥыжәгартә шәҭагылазаашьа ҟалоит. Еиҭах абра аӡәык ҳара еиҿаҳкааз ус бзиақәак абра ижәдырбоит. Аус шауа Аԥсны аҩныҵҟатәи аминистрра иҟаҳҵақәо аҭышәынтәаларазы, аҭынчра азыҳәан иҟаҳҵо зегьы-зегь убри шәахәаԥшыр, шәгәаанагарагьы ҳашәҳәозар акәхап, нас иҭоуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит, еиҿышәкааз ахәыҷқәа, шәара шәызегьы, шәарымқәа ижәдыруа зегьы убри шәхы иашәырхәала, есымша амҩа шәанану, убри зегьы-зегь гәынкыланы ишәымаз, иҭоуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәап. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аԥшьаша лаҵарамзак азы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аха ақәа леиӡом. Ахәылбыҽха адыд-мацәыс ҟалар ауеит. Уахынла 6-11, ҽынла 15-20 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Ҽаџьара ишәымган шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.